na akin. Uli mo ni. Punta ka, punta ka, punta ka, punta ka dyan. Ni sika, papakismagi ka, tarantado ka, inarnarok man. Sika, araway magi ka. Alis ka! Sa wakas, asumpal mi amay Blue Label. Abuk ka la lamet, kuya. Ay, abuk ka la lamet, kuya. Ano mo patay isuram, kuya? Anto ay? Kulang to ra may bibisita mo. Umalis la ra. Ambaga. Maya ka pa. Akin et biglan abalang si Paeng? Ag mi la lay natay inuman. Mabli pa ni may Blue Label na sinali ko para sikato. Balibali tay Blue Label yo, ah. Blue Label, tatan labat may gin ya kinargaan yoy Gatorade ya blue. Awa. Ambog! Andin to, ah. Nakar nen Paeng. Na. Antoy ginawam? Apalan ko nantongtong kayon dua. Oy! Sagot! Anggapo. Anggapo la. Sinmempet la ni naman nen mangasaliw kayo. Kuya, anggano di baga yo, Chuck, ag yo nadiktaay pusok no siopay arom ko. Ay, agay! Maba ka la, ah. Ag mo ibaba akainom, ah. Ya to, akainom. Antoy agawa? Siki met, ipipilit yo agko gabay, ipipilit yo agko inaro. Idididireksa la. Naalala ko yung ano, classmate ko, sabi niya, Juna, pasensya ka lad saramay tropa. Makulit iri. Kalka dia, kalka dia. Anggapo ak ed natan, ah. Ag kayo okay sirin may boyfriend mo? O dia mo, mani-effort. Itilak mo la man, kasakitan to ka labat man. Tandaan mo, o dia labat. Ay, imbaga lad sika, taken ak la. Agali ka pa ya lupam, ya onkaraw ed siak, anggano walay boyfriend ko. Anggano ka-close man amin so pamilyak, ag ak ompatol ed sika. Anggano mayaman ka, ag mo ak ikukumpara ed saray arum ya bibii. Aliwa ak ya onman. Pusok so unuran ko, pusok so mandikta no siopay aroen ko, aliwan pamilya. Tandaan mo ya, bago ka onalis. Si Jason labat so inaro. Tatontondaan mo la. Aman so agawa. Buisit! Hindi man na inlabir na labir, lagip ka naman aya. Palagi ka na lang umiinom, kuya. Sana naman ingatan mo ang sarili mo, baka magkasakit ka. May problema ka ba? Oo, alam ko kapakanan ko ang lagi mong iniisip. Maraming salamat dun. Pasensya ka na, kuya, ha? Basta tan tayo basketball dia. Basta laos. Manaya. Mambawas ti la may barkada mo, pre. Sabay kami met. Sumpa ka la. Ampano naabetan to ka labat nen kuya nen Jonah dia? Ah, sige. Singa ka masibeg-sibeg mo, sir. Triple T nila ingen diay. Haba nga po ni Erickson tan si Alex. Gisirin, masaragon yo ya laman ko. Ay, bastos ira ra ya, eh. お前はもう死んでいる。何？ Naman eh. Luka? Kapigan impausod basketball tay ishoot a dalem? Why do birds suddenly appear every time you are near? Just like me, they long to be close to you. Why do stars fall down from the sky every time you walk by? Just like me, they long to be close to you. Buisit so kalopuan yo. Naniman ak ni onsasalita diay. Aliwan siak manaya papansinen yo. Girlfriend ko, manaya. Konnichiwa! Chihuahua ko, no? Yan eh, Chihuahua. Pilyo din pala mga bago mong kaibigan, Han, ah. Tapis kayo, say labay tod ibaga, hi o hello sa atin. Hi! Hi o hello din sa'yo! Hoy! Komon amin! Anto? Kulaan nen Paing tan si Alex ey? Paing? Abalang mi ingen kaiba yo la dia. Paing, statue? Anggapo. Anggapo la. Sinmampet la ni man nen mangasaliw kayo. Kuya, anggano antoy ibaga yod siak, ag yo nadiktaay pusok no siopay arom ko. Antoy agawa? Siki met, ipipilit yo ya agko gabay, ipipilit yo ya agko inaro. Idedidiretsak la. Ay, usto manaya. Kulaan nen Alex ey? Alagaren mi met lanti. Pasabi la man siguro. Oh, sira! Oh! Okay, lamo. Lakad ko yan lamo, dia court. Oh, okay na. Sapay tala sirin, ta pano singa walay guardian pan nakatasoy. Paano sikay usilan da? Ta kapupukol ka. Ah, puno na la sirin, Jonah. And baby, does it make me crazy thinking about you every day, wishing you'd appear. Opa, kamusta ka la, ey? And maybe I'm losing it, 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. talk. Miss Independent never worked for me. Now I don't really mind. There's nothing wrong with needing you. Anyone who wants to criticize isn't worth the time. Madam, mangaliw kayo lako kay kawes. Ay, andi, wala ni sikami, dakel ni. Ay, pasensya ka la, madam. Sige, wala ni diay. Kuya, ni, mangaliw kayo ilako kay. Nengneng ko pa. Ay, ni design ko, paano mo labanan? Ay, pasensya kayo la, sir. Sige, wala ni diay. Ay, Han, kailangan ko munang umuwi sa amin. May gagawin lang ako, ah. Kita na lang tayo ulit sa ibang araw, okay? Hala, atay ta kitaan. Hindi na, hindi na. Sige, salamat na lang. Ingat sa inyo. Salamat. See you ulit. Ingat. Bye-bye. Ona ki la, wala met ni laen ko. Walay saliwen ko. Ni kuya, agka oniinom, ah. Grabe, binili niyo lahat. Maraming maraming salamat talaga. Nakakahiya nga, ibinigay mo na lahat. Okay lang, bonus ko na sa'yo yun. Pakisabi kay mama mo, thank you ha. Maraming salamat din. Sige, alis na ako, ah. Sige. Thank you. Tiyak matutuwa si Jason nito. At magiging okay na kami kapag bumisita ako sa kanila. Paborito niya 'to eh. Aya so rason? Sikato so rason? Katon halos agmo ak katongtongen? Halos agmo ak i-chat-chat? Katon ag kami nanengnengan? Andi! Akin na! Si Paeng! Di ba sikatoy gabay a pamilyam? Diman ka la! Sakey-sakey lan maong, Jonah! And I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I